Oigan, pues ¿cómo está la calor por allá donde ustedes andan? ¿Cómo se preparan para estos calorones? ¿Qué tipo de preparaciones le hacen al camión? ¿Cómo se preparan ustedes como persona? Este camión trae chambers sencillos en el último eje, por lo cual vamos a tener que pisarle al freno con nuestro dispositivo pisador. Estado de México está relax. Sí, pues allá ustedes están más frescos, es la ventaja que tienen.